Sai jotjot naeng liluan di dalan na gok dosa. Sai bahen nang rohangki mangadopi sudena i. O Tuhan, sai ro ma Ho mangurupi au. Hupasahat ma sude di portibi on. Pos do rohangki Tuhan, ndang pasombuonmu au. Hundul di hambirangmi laho mananahon tingki. O Tuhan, sai ro ma Ho mangurupi au. Hupasahat ma sude parngoluonku. Margogo ma au di portibi on. Margogo ma au di portibi on. Tatangihon ma patik ni Debata di Mingguta sadari on, i ma patik na parjolo dohot lapatanna. Patik na parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon umbiar rohanta jala humholong jala umpos mida Debata, asa mida nasa na adong. Antong rap mangido gogo ma hita na sian Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita. Hita na uli on do hita marhitehite di angka jamita. Jala di parpunguanta di apala tingki on, on ma tangiang mangido haluaon. Uju i hamu na angka dongan, tung gomos do Raja Daud martangiang tu Amanta Debata, asa dipalua Debata nasida sian nasa hamaolon dohot sian ragam ni angka rintangan na songgop tu nasida, tu bangso Israel na parjolo i. Jadi ndang holan tu bangso Israel be barita na uli. Sahat do tu partingkianta saonari. Jala di dasdas sise ni barita na uli on tu hita, na mandokkon asa di bagasan tangiang mangido haluaon hita sian Amanta Debata. Jala andar do jamita on tu na masa na di tongatonga ni keluarga marga Siringoringo di apala tingki on. Mangido hita tu Tuhan, asa tatangiangkon bapanta on. Asa dijalo Tuhan bapanta on di tangan siamunna i. Asa unang gabe sia-sia ibana tingki ngoluna, gabe sipuji sipasahat ibana. Tapasada rohanta, martangiang hita. Gok pujipujian hasangapon ma Tuhan Jesus Kristus, sisombahon rohanami na pungu di jolom. Tuhan, tangkas do diboto Ho di bagasan ni sadari on, pungu do hami pinompar ni i ma amanami naung jumolo ni alakmu. Tuhan, mangido hami tu Ho. Tahe ma ibana Tuhan di tingki amumu. Asa gabe partuha ibana Tuhan di surgo naung dipasada di bagasan ni ngolu. Io Tuhan. Tuhan, alani Tuhan, mangido hami tu Ho. Lehon Tuhan hatorangan di hami. Songon i pe Tuhan di angka keluarga na tinggalhon ni abang nami on, i ma angka nami on. Tuhan, mangido hami tu Ho. Lehon ganjang ni umur tu angka nami on. Lehon hasehaton, asa marsehaton angka nami on Tuhan, laho mangajari i ma angka pinomparna di ari naeng ro. Songon i pe Tuhan pinomparna na tinggalhon ni abang nami on, i ma angka hela, boru, anak, parumaen dohot pahompu. Sai lehon ma Tuhan hasehaton dohot ganjang ni umur, asa marhasehaton hami Tuhan laho mamujimuji pasangaphon Ho. Songon i ma Tuhan elek-elek pangidoan nami, jalo ma Tuhan, holan di bagasan goarmu Tuhan Jesus, dipasahat hami i ma abang nami on tu tanganmu. Jalo ma tangiang elek-elek on, mauliate ma di Ho. Amen. Hita na sakeluarga, parjolo sahali ahu mangkatai di hita angka na sakeluarga, tarlumobi parjolo hita mandok mauliate tu Tuhanta. Siala asi holong ni rohana na sai tongtong dilehon di hita marhasehaton, asa boi pungu hita mangadopi i ma bapa on, abang on, naung gostang di tongatonganta on. Di hita angka na marpangidoan, Ia so rohanta ma mangapalashon abang on, asa anggiat dijalo Tuhan abang on di tangan na siamunna i. Songon i pe di ho angkang. Angkang. Mangido hami angkang giot tu ho. Patogar roham, pikiranmu angkang. Unang ibaen ho marsak. Asa boi angkang ajar-ajaranmu ni on angka anakmon, bohumon. Ndada naeng ro. Asa boi bela mananda mangajar-ajari opat lomo ni roha ni Tuhanta. Angkang, molo sai marpikir, molo marpikir ho. Gabe tamba ma annon asing ni sipilungmu. Marpangidoan ahu tu ho angkang. Sai tangiangkon ma abang on. Asa anggiat Tuhan na mandongani abang on sampe tu tingkina. Otik so sian i angkang, hata na holong. Angkang ma i sebagai roha ni angkang. Di ho abang, di tingki ngolu abang. Ganti Tuhan Yesus tanggi. Ndang adong na berbohong di ho. Ndang tarjungkun ahu, songon manang na songon dia pambahenan Tuhan, ndang tarbalos ahu, abang. Molo tung adong pe hahuranganku di baba pe sorang, mangajuang imon. Ia kola dan masih iba asa boi tinggal kita karena maranggi. Abang, selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di ho. Sai anggiat ma Tuhan na mandongani ho. Sai jalo Tuhan ma ho di tangan ni. Di bebas. Sai horas-horas ma hami na tinggal honmu. Mauliate ma di ho. Di sude angka podam na adong di hami, ndang sisirun nami. Ajarhon nami tu angka borunta on, tu angka borunta on, tu angka on. Asa anggiat boi sahata saoloan di angka pinompar ni pinompar haduan. Songon i pe hata, sai dong selamat jalan ma di ho. Mauliate. Di Debata Jahowa pardenggan basa i. Tu Debata Jadi na rohangku, sian hita na tarima ma jolo tu parjolo, bah. Ito sius ma. Di paintian on acara dohot laho sotolonna di basak pe hita ke. Andok sidohononta. Eda, parjolo ahu mandokkon. Boan ma gomos di tamiangmu. Pinomparmon, jala gogo martamiang asa sehat ho. Ai holan ho nama na mangdahon. Ndang adong be botongkon be laho donganmu marsisungkun-sungkunan. Alai mangido ahu asa parrohahon botongku Silindung on da, parrohamu da. Botongku Silindung on. Ua pe. Nunga songon i botongku. Ui ma bapa uda siap dendam. Ape na tumur songon i. Songon i. Amang, tapi Tuhan, boasa ma naeng songon i pinompar ni daompung. Tegar do ho gerek. Edangku. Tegar do ho. Tulus do roham bertanya, bapak do roham. Jadi ima da ito, Amang Dosman. Sian hami sude iboto, tubu ni omak tua. Tung holan ahu pe na mandok, ahu isi ma i sude. Da ito, nang pe naung mate pamatangku do i. Molo partondianmu mangolu do i. Jala tondi pe boi do mangido tamiang tu Debata. Asa mangido partondionmi ito, martamiang tu Debata mangidohon. Da ito, bereng angka pinomparmi. Da ito da, nga torop so piga. Jadi di hami, botom na mandokkon on. Molo adong na laho hurang di hami angka hahurangan nami di pangkun, di pangalaosan ma da ito da. Da ito, Amang Dosman da. Ima hata sian hami. Di son, tapi songon i pe, ia ro nami da i, apalagi masalah ni lae. Kadang na boto hami lae, songon i da tiba-tiba, udah ngolunguna. Alai tiba-tiba na songon on. Kok ma pe di utuan i tu lambungna laengku. Ia ro hami sude lae angka gellengmuna. Songon i pe ro nami lae, pangkapasi masalah i, salamuna, ras-ras ma dohot angka gellengmuna, dohot angka gellengmuna sude. Nanti kalau muna, butuna, karena songon i ma hata sian ahu, butuna. Jongjong do ahu. Ale, ole, nian laengku. Begitu ini kan boleh. Ahu pe dipasahitkon do. Iboto pe dipasahitkon. Jadi, ole, tarbaran do dia laengku. Pangkapasi masalah. Sian kian tongtong jolma na bisuk marsogot on di angka pinompar on. Boti tangiangmu. Molo pe di tingki ngolu pe na rohangku re, holan ma huungkap do laengku na so. Na so boi, anggo sebenarna tangiangmu lae, ginjang do tangiang. Alai ma huungkap do laengku ndang boi. Ba lae, lae, songon i ma jo haroro martording di parngoluonta. Manang na boha do, tetap huakui do anggo tangiangmu. Di jalo Tuhan i do, cuma na huungkap do laengku, nol. Jadi marhite i laengku, boha di tangiangku ni on sude angka pinomparmu on. Asa siganjang umur sude on. Jala jolma na bisuk tu angka ari-ari na mangihut on. Marpos ni roha do hami lae. Dison marsirang ma hita on, marsirangan. Annon taruhon nami ma laengku tu paradaran parsatongkinan i. Horas ma hami na tininggalhonmu, tulus ma dalanmu, dapothon ma Tuhanmu, sai anggiat marjambar ho laengku dibahen Tuhan i di tangan siamun na tu joloan ni ari on. Da laengku da, songon i ma jo hata pandohan tu laengku. Jadi songon i do inang bao. Inang bao, jujur. Hamu do memang jelas silotuanku. Hamu do inong nami. Ndang hada hata ni dokkon ni natuatua i. Hamu do siangkangan i do ama. Hamu do ina. Jala huparhatutu hami do i. Jadi na rohangku inang bao, unang lupa be hamu ala dung laho laengku on, gabe nang ina hamu. Nang pe na laho laengku on, tetap do hamu ina di hami da inang bao da. Boan hamu hami sude angka ianakhonmu. Di tangiang na mangolu asa anggiat boi tumajuna hami sude angka ianakhonmu. Tarlumobi do sude angka pahompumuna on dohot helamuna on. Gomos hamu martangiang inang bao. Manang na boha pe, ingkon pasahaton ni Tuhan i do i, molo tung adong angka pangidoanta da inang bao da. Jadi songon i do di hamuna. Anakku, anggingku. Tong do dohononku saotik tu hamu angka anggi ama. Kebetulan dison do omak ni mimbar. Bapak di Sinindar. Anggi, so tung diloas hamu tarilu-ilu ni on inongta on. Ahu dok nangkin, on do inongta, on do inong nami. Na saleleng on halak on do huparina hami. Halak on do, tu dia pe adong ulaon, on do taparina. Ndang hata-hatangku, nyata do di hita sekeluarga, kira-kira kalengku. Maksudhu disi lae, anggi, anak hasian. Baen hamu sedaya mampu ni rohamu menghimbau inangta on. Songon i nang angka parsinta, so si Purba. Holan telepon pe tong do boi mambaen silas ni roha. Ndang dia, ndang dia. Boi do songon na huta muli on do sai itu. Sehat do hamu amang, boi na sehat di kolengan ni Situruk. Boha, asa sehat tahe, asa boi tahe tangiang marsitangiangan hami, ninna rohangku do. Sehat do hamu sude si sehat, hape inanta di jabu, na ula jaro pakna. Boha ma dohononku. Asa boi tahe tangiang marsitangiangan. Asa boi dapot sude angka hinauli na di bagasan roha. I do tujuan ni bahasangku disi. Anggo songon-songon i dope tahe, na boi dope dirapku nanget-nanget. Songon i ma nangkin da, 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 mauliate ma.